Чылысый хазнада чаячала челекайтық фестивалі үштірілші. Анды фил үлігапты ғор тарлысша. Иди қызыл жарды үшкін Сибир чарышысқан чылыстық фестивальді. Катановтың адының Хаказ гимназиясының искусства школызындағы үлгірінжілер арлысқанар. Чандар сығып алыр үшін мұндағы театр студиясына үшкін жылды 9 майға чарылған паза Москва үштірген күскедегі хостер тықмарық дарлызып лауреат авторға тұрызырға келіскен. Ол шейдігілер соның біз барырға зағанымыз қызыл жарыздар алдыра. Олар екі басқа возрастной номинациядалар. Андрей 12 жастан 16 жасқа жетірі, Алина 16 жастан 16 жасқа жетірі. Екізінің олар поста кар... Екізі лауреаты первой степени болып барғанар. Фестивальға 4 ел номинация шығарылған. Ол Сарын, Келбек, музыка, пазды театр. Олардың пісіндарлызып, Андрей Сагалаков, саблық писатель Михаил Зошенконың қыныс прозызын пазы сағымғы писатель Ольга Киевскайның жетінгер кебілізін қығырған. Алина Гетманова, Чингис Айтматовтың чаджи прозызының Эдуард Асадовтың Минсины тың сағыпчамтық кебілізін қығырған. Олардың қос өстерін естіп, марық жарғы жылары чөпсінгенер. Пазы мындық фестивальді арылызып, пустың ұзын аймық жанрларды көздергі сұрынғынар. Бұй кеч аячы үгірінжі, идек Хакас көктерігілерінің алынжы программы кемініп оларлар.